Has llamado. Ha llegado la hora. Lo hecho está. Elige. Señor, has llamado. El pueblo de nuestros aliados necesita ayuda. Espero. Has llamado. Borneo. Elige. Has llamado. Adelante. Señor, sí, señor. El pueblo de nuestros aliados necesita ayuda. Lo hecho está. Adelante. Borneo. Hecho está. Adelante. Carne fresca. Espero. Borneo. Lo hecho está. Señor, sí, señor. El pueblo de nuestros aliados necesita ayuda. Has llamado. Adelante. Muchachitos, pueden de su pinchada. Espero. ¿Por dónde voy? Carne fresca. Double kill. Señor, sí, señor. Ha llegado la hora. El pueblo de nuestros aliados necesita ayuda. Hecho está. Señor, sí, señor. Lo hecho has llamado. Ha llegado la hora. Bienvenido. Elige. Has llamado. Espero. Has llamado. Elige. Borneo. Ha llegado la hora. Señor, sí, señor. Espero. Adelante. Espero. Lo hecho está. Adelante. Has llamado. Espero. Adelante.
Has llamado. Espera. Has llamado. Has llamado. Por Nemo. Señor, Señor, sí, Señor. Oh, llegado la hora. Espero. Señor, sí, Señor. Adelante. Espero. Adelante. Hecho está. Por has llamado. Lo hecho está. Adelante. Señor, sí, Señor, sí, Señor. Adelante. Espero. Por Nemo. ¿Qué ordenáis, señor? Ha llegado la hora. Estoy listo. Has llamado. Señor, sí, Señor. Llamado por Nemo. Carne fresca. Hecho está. Hecho está. Has llamado. Señor, sí, Nuestros guerreros están combatiendo al enemigo. Carne fresca. ha llegado la hora. Has llamado. Adelante. Señor, sí, Señor. Has llamado. Mi vida por Nerful.
¿Dónde se derramará mi sangre? Lo hecho está. Señor, sí, señor. Lo hecho está. Señor, sí, señor. Ha llegado la hora. Lo hecho está. Ha llegado la hora. Killing spree. Has llamado. ¿En qué puedo serviros? Lo hecho está. Por Nemu. Señor, sí, señor. ¡Portal Morón! Ha llegado la hora. Killing spree.